Базарадон центртӕм, ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм Цӕгат Ирыстоны ныр ӕнӕ QR-кодӕй бацӕуӕн нӕй. Куыд кусы ног системӕ Дзӕуджыхъӕуы, уый сбӕлвырд кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Семӕ балц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Вот, пожалуйста, девушка, показывайте. Рейд Дзӕуджыхъӕуы егъау базарадон центртӕй иуы. Хъахъхъӕнӕн системӕйы куыстмӕ фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Уӕдӕ дуканимӕ цӕуджытӕ дӕр афтӕ. Ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд QR-код равдисгӕ ис бацӕуӕн ӕмӕ хъӕугӕ товартӕ балхӕнӕн. Уӕйгӕнджытӕм дӕр ис домӕнтӕ, ӕнӕхи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй сын кусӕн нӕй. Фӕлӕ уый бирӕ уӕйгӕнджытӕ, хъыгагӕн, нӕ зонынц кӕнӕ та сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Маскӕтӕ скодтой ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕртты куы ауыдтой, уӕд. Фӕстиуджытӕ бӕлвырд сты, ӕппынкъаддӕр бон ӕрцӕудзӕн сӕфт, гӕнӕн ис ӕмӕ ма административон ӕгъдауӕй иваримӕ. Иннӕ базарадон бынаты фондз хъахъхъӕнӕгӕй ӕрмӕст иу бацагур QR-кодтӕ ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй мидӕмӕ нӕ уадзы. Ӕрмӕстдӕр дзы иумӕ разынд ӕмбӕлгӕ код, иннӕтӕ та фӕстӕмӕ здӕхтысты. Добрый день. Как вот у вас девушка маска? Фылдӕр хатт уайдзӕф ӕрхауы, афтӕ чи фӕхъуыды кӕны ӕмӕ зӕрдӕ чи фӕдары, йӕ QR-код ын кӕй нӕ сбӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ дзы паспорт кӕй нӕ бацагурдзысты, уыдонмӕ. Баркод есть у вас? Что есть? Баркод. Баркод, да. Да. Покажите. А ну, у меня здесь нет. Ну, если я в больнице работаю, можете позвонить. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕ QR-кодӕй нӕй бацӕуӕн ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм дӕр. Кӕд ӕвдисӕндармӕ фау ӕрхӕссӕн нӕй, уӕд дӕ бон у бацӕуын. Ам ацы хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, ардӕм фыццӕгты бӕрӕггӕнджыты сӕхи дӕр нӕ уагътой. Нас проверяют, мы вас проверяем. По указу посещения гражданами А кафе вы- мы не посещаем. Мы у вас находимся с проверкой. QR-код у нас есть, мы вам предоставлять будем. Мы сейчас проверим, как вы проверяете. Дарддӕр бацыдыстӕм иннӕ уагдонмӕ. Алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Полицӕйаджы бон у ӕвдисӕндармӕ ногӕй ӕркӕсынмӕ бацӕуын хӕрӕндоны уазджытӕй кӕмӕфӕнды дӕр. Уый уагхӕлд нӕу. Ӕмӕ йӕ ӕмбарын хъӕуы. Нӕ республикӕйы уавӕр нырма сӕ хӕрзтӕй кӕй нӕу, уый тыххӕй ӕххӕстгонд цӕуынц ахӕм мадзӕлттӕ. Иумӕйаг иммунитет нырма не сфидар. Ну, есть и группа граждан, которые, конечно, Ис ахӕм адӕм, ӕмӕ ӕмбаргӕ цӕстӕй кӕсынц уавӕрмӕ, сахуыр сты ӕмӕ сӕм разыны QR-код дӕр, паспорт дӕр. Уӕрӕсейы регионтӕн сӕ фылдӕр сты цъӕх паспорттӕ кӕй хонынц, уыдонимӕ. Уым уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ цӕстдард фӕкарздӕр кодтой. Цӕгат Ирыстоны Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ QR-код хъӕуы, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым. Ома ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты, бассейнты, фитнес-центрты, театрты, кинотеатрты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Время для предупреждения уже вышло. Мы применяем. Фӕдзӕхстыты рӕстӕг фӕци, пайда кӕнӕм административон санкцитӕй, уагӕвӕрд хӕлд куы ӕрцӕуы, уӕд. Фыццаг хатт хъуыддаг аиуварс кӕнӕм фӕдзӕхст ӕмӕ иварӕй 1000-ӕй 15 000-ы онг, тӕрхондонӕй снысан кӕнӕм. Индивидуалон амалхъомтӕ иваргонд цӕудзысты 500 000 сомы бӕрц, юридиконтӕ та 150 000 сомӕй. QR-код системӕ ног закъоны хуызы Паддзахадон Думӕ ныридӕгӕн арвыста регионтӕм. Рӕстӕг 2 мӕйы. 1 февралӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджыты цард аивдзӕн, цӕрдзысты ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Абон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад адӕмы размӕ рахаста ковиды ныхмӕ вакцинацийы сертификатты медицинон документациимӕ куысты ног фӕтк. Ӕнӕ цъӕх паспорттӕй бацӕуӕн ис афтектӕм ӕмӕ фӕлхасадон дуканитӕм. Уыдоны хыгъды ма пайда кӕнӕн ис ӕхсӕнадон транспортӕй. Фӕлӕ QR-код равдисын кӕм хъӕуы, уырдӕм бахауыны тыххӕй та бар ӕнӕбары вакцинаци скӕндзынӕ. Ам ӕххӕстгонд цӕуы хуымӕтӕг фӕтк. Вакцинаци кӕнын дӕ кӕд нӕ фӕнды, уӕд 3 бонӕй 3 бонмӕ ис ПЦР-тест. Гӕззаты Зӕринӕ, Цгъойты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.